14 April 2020 jora lockdown tongmani, phiya abo tabuk pholokjagwi 3rd May 2020 jora khlaijakha. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, 14 May tini sak jora hayungo 1,19,732 borok thwikha. Tei India o siminno 358 luku corona virus manjagwi thwikha tini sak jora. Phiya 23rd March jephru lockdown cheng, aphuru India o bebagwi khorok 8 simin se kwthwi tongmani, abono tabuk thangwi bari a lockdown bising bisingno 350 eba 350 hai borok thwimani bangwi thangkha chini Bharat hasteo. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, Tripuri khorang salmari 1st April 2020 o no o kokno saka, tumungno obtwi hai khlaiwi lukurok thwimang tongkha hwnkhe o lockdown 14 April o khulokjakno hwnwi. Tei aphuru o kokno bo saka, pholokjagwi May jora wngwi mano eba oboni slai kwbang phano wngwi mano hwnwi. Tamoni bagwi hwnkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, chini lukurok thwimani choliyani bagwi. 14 April, India o 358 bebagwi borok thwikha. Tei a bisingo lockdown bisingo siminno 350 eba 350 luku thwikha khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phiyaba Tripuri khorang ahaino hai sana muchungo. Ahaino hai 3 May phaitwi phaitwi tabuk je thwimani slai 500, 600 tei borok thwi thangphikha hwnkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, a lockdown pho pholokjak phino haino hai. Abono chwng uansugwi tabukni bwskangni samungno chwng himlaiwi cholinani nango. Salmari sal April ni 11 do Tripuri khorang o video launch khlaikha, nwng chubakha, dopha thangsa kha, uansukma hamya nini. Buino swrwngna nangnai hinwi. Tamoni bagwi hinkhe Tripuri khorang o jorao 1980 ni jorao ni kokrokno muito mano, tha hakoro kwlai laiwi chini bororok ma thwimani kokrokno tei kwtwi golasa bai kholai bai kheto wngthwng, hathai wngthwng phalmani kokrokno muito mano. Aboni bagwi se Tripuri khorang a mangpilirok ma swnamani. Tabukno nukya kho hwnkhe thangwi naina bagwi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrokno Tripuri khorang kobokna muchungo. Tamoni bagwi a mangpilirokno Tripuri khorang ma swnam hwnmani kok wngkha hwnkhe chini lukurok ang chubana muchungo hwnwi kha bwkha kha khlaikha, hwnkhe je kunu jagao phano thangwi ahaino chwng chubachu rwlaimani nugo. Phiyaba a bisingo chwng tamo nuk mai siminya mui bo rwna nango hwnwi muirokbo baklaimani, thok wngthwng, sapan wngthwng, podrepor baklaimani rok nugo. Do, sapan bakmani le kaham, tamoni bagwi khe corona virus abo yak rok sulaina nangma ba abo le kaham. Aro thok le kwrwi ta, swtwi moso berman rok le kwrwi ta. Abotwi lukurok takbo kwbangma tongo, tak phano borok chubachu manya kho, lephu lephu ahaino kwlai tongo. Chwng masa khe se paio a jagao, chwng aro mangso rok podrepor chamung kaham chwng manani nangya kwthang tongna bagwi. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, tini ahaino hai Tripuri khorang o mangpili ma swnammani hai khlaino chwng pholokjagwi tongkha salni sal. Hinkhe je tabuk chubachu, waisa chubachu rwkha, waini chubachu rwkha, tabuk tei waisa tabuk lockdown phaiphikha, tabuk bo chubanani kisa bwkha kosto nangjagwi thangsinai. Obono bo kisa chwng uansugwi himlaina nango. NGO wngwi mano, NGO rok le boro saboni oro rang puisa rok, mai rok khakba. Je borok gov employee tongnai borokni thani no khago. Tei tabuk khe to chwng nugwi tongkha nokha talsa hai hati rok bo kholopjagwi tongma bagwi je borok business khlainai rok bo ahaino business agokya bo bahai khlai tabuk chubachu rwsinai. Chwng belai khlaino uansugwi chwng yapri sena nango. Bahai hinkhe chwng tabuk puila puila lockdown wngdrop kwtal kwtal kunu borok tongo political bwmwng ni bagwi, kunu borok tongo sak baithangni mwkhang rok phunugwi donation ang khlaikha kok kotor sana bagwi. Obtwi hai rok kwbangma mangpili no chwng kasajak chwng nugo. Khapang Tripuri takhuk tei bukhukrok, kok khe obo se lockdown buphuru jani tumuno 1000, 2000 buini hai khlai 10,000 rok thwi thangkha hwnkhe tamse obosta wngno. Nokha talsa ya talnwi ya sal bwswkni bagwi se wngno chwng kebo sai manya. Aboni bagwi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, dophano hamjaknai lukurokno Tripuri khorangni simin chwng kobokna muchungo. Ao Tripuri khorangni bo kha tongo, phiyaba yak chukyani bagwi jeswk mansak sai manrwna bagwi chwng chaitogo. Kok khe obo se khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Chwng mairung sersa bai chwng kheto ma phalya wngna twi. Chwng tabuk puila puila chwng jotono chuba baikha, je tong kwrwi chwng rwbaikha. Hwnkhe obo tabuk nokha talsa hai wngwi thangkha abo tabuk. Talnwi hai wngwi thangphuru, taltham hai wngwi thangphuru khe chwng boptwi hai khlai chini kwrwirokno chwng boptwi hai khlai chubanaiba. Hinkhe a jorao khe tamo wngjawanai, je borok tabuk yaphao rang mochomwi hum khe tongnairok, borok finishing khe rwsinai. Raisa kha nwng, finishing khe bui phai rw phaisinai. Bui finishing phai rw phaikha hwnkhe tamo wngsinai? Agini a jora de phaino Tripuri khorang belaino kirijago. A jora de phaino mairung sersa bai, kwtwi golasa bai. Bo mai o khuimani bagwi bo bwsnani lorwi se manliya. Wngphuru khe chwng dophano hamjaknai lukurok hwnwi aphuru chwng chubana phano se chubai se manliya hwnkhe, je tabuk chubaui tongnai suda se aphuru khe chubajakna nangwi tongsinai hwnkhe, bahai khlai chwng dophano hamjak laiwi yak bai yak chwng rom laiwi chwng chole lainai. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, yaphang puila chini tabuk puila naithai hwnkhe chwng hakchal hakchal rogo chwng thangwi mairongrok baklaiyagwi chwng tam khlaitai hwnkhe swkang puila chikonsa movement ni bagwi dophano kwthang tongrwgwi narwkna bagwi chwng chini nok gana gini ni lukurokno se chwng chubachu wngna rwgrana nango. Nangkha hwnkhe nangthung, obo bwkha kosto nangphano tei kunu khlaina kwrwi. Salnwi o mairung sersa phano wnglang sithung. Salthamwi mairung sersa phano wnglangthung. Haiphano kwthang simin chwng chini kami gana gini o chwng narwkna nangranai. Aboni yagulo se twlwk twlwk phainai. Aboni yagulo se chwng hakchal hakchal rogo thanglaiwi team swnamlaiwi NGO rok swnamlaiwi NGO ni bumung bai tabuk wngwi tongmani hai. Aphuru se belai rat wngmani jorao aboni bagwi chwng khatiwi tabukni simi chwng choliwi himlaina nango hwnwi Tripuri khorang khe kha khlaio. Lockdown bophuru jani khulokno eba bosor kaisa de kholopjagwi tongno, obo to chwng sai manya bwle. Aboni bagwi chwng belai chini bwkha, chini Tripuri dophani bwkha hwnkhe belaino kuar. A kuarono chwng thwio. A kuarni bagwino chini Tripura haste tabuk chini slai majority khlaiwi buini dophani lukurokbo wngwi tongo. Jotono usepni bisingtwi simin se khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Jotono usepni bisingtwi simin se u lockdown no chwng chini sak sakno chwng train khlai twlangna nangnai. Tei koboknai Tripura hasteni kha gwnang takhuk tei bukhukrokno nogo kwrwini bagwi phatar hasteo chini kwbangma lukurokno thangwi kwchajak tongwi tongo, porinairokbo tongwi tongo. Koboknai joto borokni tension no obono, Tripura o phainani. Phiyaba India government oborokno de naikha, lockdown khulogwi rwi rwkha hwnkhe teibo ayangni bemar ayang thangnai, ayangni bemar ayang thangnai rok hwnwi kirijagwi rok de lockdown rokbo teibo phologwi rwi rwkha, chwng kwbangmano uansugwi tongna nango. Aboni bagwi je kami je amchoini lukurok phatar hasteo samung tangwi tongwi nai phano wngkha, je phano wngwi tongkha, kwchajakrokno norokni kamini borok kwchaui tongkha, para khungsa mililaiwi khanglaidi. Aborok se tabuk puila nangrao. Tamoni bagwi hinkhe oro chwng kamio chwng sak bai sak chwng mairung sersa sernwi chwng khanglaiwi solok ari phano chwng nalainani sep tongkho. Jephuru mairung solok san aphuruno chini chuba thai kwlaio. Aboni bagwi chini kami amchoini kokrokno le chwng aswk tabuk sana nanglakho hwnwi Tripuri khorang khe kha khlaio. Tabuk swkang puila phatar hasteo kwchajakrok borok khe saboni thani solok arirok naui chahornai. Aboni bai kami, norokni kamini bo lukurok phatar haste kwbangmano kwchajak tongo. Borokno chubachu khlainani achugwi buddhi achuk laikha hwnkhe se belai kheno chanai na hwnwi Tripuri khorang kha khlaio. Tamoni bagwi chini lukurok video recording khlaiwi Maharajno sano, memberno sano, obtei kwbangma MP, minister rokno sanwi tonglai tongkha. Phiyaba joto borokni list nokhorya, dukho nanglaijak. Kwbangma lukurok Tripuri khorang bai je kwrwngwi tongnairok kwbangma borokno bwkha dukho nangwi borok tonglaikha. Ang tabuk chubachu manya kho, masa puisa phano manya kho rok hwnwi. Phiyaba government wngthwng, je kunu borok wngthwng, aswk borok kwbangmano manage khlaiyani kunu ya kunu jaga mistake rok wngwi tongo, aboni bai kami amchaini borok se jotono slai nangkugo. Chini Tripura phatar hasteo thangwi kwchajakrokno chubachu khlaiyani bagwi hwnwi Tipri khorang kha khlaio, aboni bagwi koboknai yak romwino Tipri khorang koboknai. Chini nok gana gini nole chwng borok jephru mairung solok sanphai phuru chwng aphuruno mangna rohorwi phaidi chwng chalaigrana. Phiyaba Tripura bai phatar buma bupha takhuk bukhuk bai hakchal khe tongwi tongnai chini takhuk bukhuk rokno se je borok porinani bagwi phano wngkha, samung tangna bagwi phano wngkha, aborokno chubachu chwng para khungsa eba ponchayat kaisa ponchayat rok mililaiwi abtwi hai lukurokno chuba lainani se chwng uansukmung naharlaina. Chini Tripuri dophano chwng kwthang tei kusung kusung chwng romwi narwkna bagwi chwng buini slai juda khlai chwng ma uansuknai. Tamoni bagwi khe chini Tripuri dophani bisingo takbo kuti puti rok belai kom tongkhu. Aboni bagwi chwng je tongnai rok middle class phano se khopjakya, third class hai lukurok se chwng khopjago. Aboni bagwi chwng chini uansukmungno bo abtwi hai khlai twlangwi thangkha khe se chwng dino waisa first class chwng wngnai hwnwi Tripuri khorang kha khlaio. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok kok sakha hinkhe no thaisa thainwi kok satwi satwi deramung koromung rok wngwi thango, tongmano tongkha hinkhe nakardi. Tei tumungno Tripuri khorangni tinini awaimungno chajakha hinkhe Tripuri khorangni awaimung kotor khlaina bagwi chini Tripuri khorangni mangpilino share khlaidi, jeswk mansak buino phunuknani bagwi chaitokdi, ahai khlai se Tripuri khorangni khorang chini joto Tripuri dophani thani Tripuri khorang sogwi o kokno sai mannai. Aboni bagwi chajakha hinkhe share khlaidi hwnwi Tripuri khorangni simin nono koyo. Hinkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tinini bagwi ahaino hai aswk nw wngsithung. Chibai yapharwi hambai jotonono. Belai kheno hambai Tripuri khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabukbo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlaidi, jotono se swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlaidi. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, jotono sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.